So Blerr ydy'r cynta o 2 cân fyddai'n rhyddhau a fydden nhw'n EP yn y diwedd. Ond hefyd Blerr ydy'r gân gyntaf i ryddhau erioed fel Tara Bandito. Methu cofio ddadlewyrchiad cyn y clwy. Ydy'r clwyf yn brifo mwy a mwy a mwy a... Ac o'n isio trio creu rhyw fath o alter ego i fi'n hun, dwi'n meddwl, really. Dwi wedi bod yn Tara Bethan am 38 o blynyddoedd bellach. Ac o'n isio gallu just torri allan o bod yn eitha hunan ymwybodol yn gwneud rei pethau. Ond os dwi'n Tara Bandito, mae Tara Bandito cael neud beth mae eisiau. Dwi'n dy glywed di. Mam hynny yr union un llew. Dwi wedi bod eisiau dod efo Miwsig allan fy hun ers dwi'n cofio. A dwi wedi bod yn sgwennu, mae siŵr ers 15 mlynedd. Ond byth wedi bod efo'r guts i ryddhau Miwsig fy hun. Ac yn sicr wedyn ddim wedi bod efo'r guts neu hyd yn oed isio am flynyddoedd i greu music video lle fyswn ni mewn sequins ac yn bod yn fatha owning it mewn ffordd. Dwi'n meddwl oherwydd o'n i y plentyn na oedd yn dawnsio disgo yn y Steddfod yn 9 mlwydd oed mewn sequins, o'n i'n meddwl fysa pawb ddim yn licio'r hogan yna. A do'n i ddim yn cael yn licio pan o'n i fach, a nes i gysylltu fo efo hynna, a falle bod fi'n iawn, falle bod fi ddim, dwi'n gwybod. Ond felly dwi wedi bron rhedeg i ffwr a di trio bod mor llwyd a phosib am gyfnod yn y mywyd. Trio blendio mewn, ddim isio edrych fel bod fi isio sas a sequins a ballu. Ond be sy'n neis ŵan ydy, dwi'n teimlo bod fi wedi dod yr holl ffordd rownd, a dwi wedi sylweddoli mae yna le i'r sequins a'r exposing na o yndw dwi'n hapus i chi edrych arno fi heddiw a dwi eisiau chi edrych arno fi fel hyn. Mae stori y track, da ni gyd yn postio, dim i gyd, ond mae lot ohonyn ni yn postio lluniau o'n hynna'n ar Instagram a ballu. A dwi'n meddwl y tueddiad ydi drio rhoi'r fersiwn gorau o'n hynna'n ar y platforms ma, sydd yn ffain. Ond dwi'n meddwl y tueddiad ydi bod ni yn edrych falle ar bobl eraill ar i Instagrams a ballu nhw ac yn mynd, maen nhw, dwi'n bo, hefo'r eyebrows perffaith, maen nhw efo'r holiday destination perffaith neu be bynnag, a wedyn da ni'n teimlo'n eitha israddol yn hunain. Ond os da ni gyd yn cofio bod bron pawb yn gwneud hynna, then y gwirionedd ydy mae ddim dyna ydy i'w gwirionedd nhw, a dwi'n meddwl dyna ydy'r neges dwi'n trio gael yn gan yma ydy bod pawb efo yr fersiwn yma o'i hunain, maen nhw'n ymddangos i fod, ond falle bod pawb hefyd efo'r fersiwn lle dyn nhw ddim yn oce. A tu mewn, fel dwi wedi stryglo fo'n iechyd meddwl lot dros y blynyddoedd, dwi'n gwneud podcast amdano fo, dwi yn ffendio siarad ydy'r ffordd orau i fi i helpu fy hun allan o'r cyfnodau tywyll efo'n iechyd meddwl. A wedyn dyna mewn ffordd ydy'r citgan, ydy fi'n trio deud pen dwi ar fy isa a wedyn dwi'n mynd at fy ffrindiau a da ni gyd yn rhoi Beyoncé ymlaen, all the single ladies, a glitter ar yng ngwynebau a neon tracksuits a dawnsio gwmpas a just bod yn tîm ac deith yn gilydd dwi'n di glywed i, I'm here for you, I hear you, then mae'n gallu helpu lot. Bron yn feddwl ar o'r feddwl tam ar byd yn troi yn fyd. Os oes un peth dwi'n gallu cael allan o'r music ma, ydy bod fi yn rhoi ysbrydoliaeth neu hyder i un person ifanc i fynd, swn i'n gallu neud hynna? Dwi'n mynd i wneud hynna. Achos dwi'n meddwl, mae yna gwestiwn mawr does pam does na ddim gymaint o ferched o sy'n o fechgyn yn y sîn roc Gymraeg neu yn y sîn gerddoriaeth Gymraeg neu draws y byd. A fy marn ni, yn enwedig yng Nghymru ar hynna ydy, wel, dyn ni'n cael yn annog i fod yn ferched bach neis, canu'n capel, wedyn canu cerdd dant, a pawb yn gorau
canu'r un peth, cymryd gwynt yn yr un lle. Nath neb ofyn i fi pan o'n i blentyn, pwy wyt ti? Be ti'n coelio yno fo? Be ti'n sefyll drosto fo neu amdano fo? So dyna dwi eisiau gofyn i bobl ifanc hwnna. Ddim jyst merched chwaith, boys, pawb. Pwy bynnag sy'n meddwl falle bod nhw eisiau perfformio neu rhyddhau rhywbeth, neu jyst cael ei clywed mewn rhyw ffordd, be wyt ti'n sefyll amdano fo, be sgyn ti ddeud, be di dy stori di, be ti'n goelio yno fo, a wedyn, come on, pwy wyt ti? Gam i weld pwy wyt ti, dim pwy mae pobl yn meddwl dyle ti fod, neu pwy wyt ti'n meddwl dyle ti fod. Make-up a plu a sequins a falle yn gallu neud i rhywun edrych yn rili dda, ond cyn di hwnna ffwr. A dyna di'r gonestrwydd y fanna. So, dwi eisiau bobl gallu uniaethu efo hwnna. Dwi siarad am ages nad o. Fel therapy session. Yes!